y a quelque chose de sacré dans l'aurore, quelque chose que l'on ne peut pas toucher, mais que l'on ressent dans la poitrine comme un nouveau battement, comme une promesse qui s'accomplit sans que personne ne la demande. C'est cet instant où le ciel cesse d'être obscur et se vêt de couleurs qui n'ont pas de nom. Ce moment où la première lumière pointe à l'horizon, timide, douce, comme si Dieu ouvrait un rideau de ses propres mains et nous disait « Regarde ce que j'ai préparé pour toi pendant que tu dormais ». L'aurore est la signature de Dieu sur chaque nouveau jour. C'est sa manière de nous dire qu'il ne nous a pas oubliés, que pendant que le monde dormait, il était là, peignant le ciel d'or et d'orange, déposant la rosée sur chaque feuille, accordant le chant du premier oiseau, préparant tout pour qu'en ouvrant les yeux. Nous sentions que cela vaut la peine d'être en vie. Car chaque aurore est un miracle que nous répétons sans nous en rendre compte. Le soleil n'était pas obligé de se lever, la lumière n'était pas obligée de revenir, mais elle est revenue et avec elle, tout est revenu, l'opportunité d'embrasser, de pardonner, de recommencer, de dire ce que nous avons été hier, d'aimer un peu plus fort que la nuit précédente. L'aurore est la plus belle preuve que Dieu ne se lasse pas de nous, que son amour se renouvelle chaque matin, aussi fidèle que le soleil qui se lève, aussi sûr que la lumière qui vainc toujours l'obscurité. Et c'est précisément cela, la beauté d'une aurore, qui a inspiré cette prière, que j'ai formulée sous forme de poème. Car face à un tel cadeau, la seule chose que l'âme sache faire est de fermer les yeux, de poser la main sur la poitrine et de dire avec tout ce qu'elle a à l'intérieur, merci. Cette prière s'appelle « Merci, Seigneur, pour cette nouvelle aurore. Bonjour, Seigneur. Me voici de nouveau les yeux ouverts, regardant ton ciel, ce ciel que tu peins de tes mains silencieuses, avec des couleurs que l'homme n'inventerait jamais. Merci pour cette lumière qui se montre doucement, qui entre par ma fenêtre traversant l'espace, comme la main d'une mère qui arrive sur mon front et me dit à l'oreille « Réveille-toi, mon bien-aimé, tout doucement. » Merci pour la rosée qui habille les fleurs, ces petites perles de tant de couleurs, diamants humbles que tu poses sans hâte sur chaque feuille verte comme un sourire. Merci pour l'oiseau qui chante sur la branche sans savoir que son chant enflamme mon esprit, prêchant un sermon depuis le plus vieil arbre, plus beau que 1000 paroles d'un homme complexe. Lamentation 3h23, elle se renouvelle chaque matin, oh! Que ta fidélité est grande! Merci pour la brise qui anime le chemin, pour le soleil qui apparaît doré et divin, pour la brume qui danse sur la montagne, pour la rivière qui coule et la terre qu'elle baigne. Merci pour le silence de cette aube, un silence qui n'est vide de rien, mais rempli de toi, de ta voix, de ton souffle, comme une étreinte invisible qui calme le tourment. Merci, Seigneur. Mille merci pour la vie, pour cette flamme éternelle dont tu prends soin toi-même, d'être vivant et de pouvoir sentir ton appel, de savoir qu'il me reste encore un dessein sacré. Merci pour l'air qui remplit ma poitrine, ce premier soupir qui est à toi, et non à moi en fait. Car chaque respiration qui entre dans mes poumons est ton souffle sacré revêtu de dons. Merci pour le miracle d'être simplement là, de pouvoir regarder le monde de mes yeux, d'entendre un rire, de ressentir une étreinte, de bouger ses mains, de faire chaque pas. Merci pour ce corps qui porte mon histoire, pour les os qui tiennent, pour chaque souvenir, pour le sang qui coule sans que je le mérite, pour le cœur qui bat sans que je le comprenne. Merci pour les larmes qui sont aussi la vie, pour le rire qui guérit chaque adieu, de pouvoir aimer au point d'en avoir mal à la poitrine, de ressentir si profondément que rien n'est gâché. Car être vivant, Seigneur, est le premier miracle, le plus grand cadeau, le plus véritable. L'argent ne l'achète pas, la gloire ne le donne pas, toi seul l'offre à celui que tu aimes le plus. 1 Thessaloniciens 5h18, rendez grâce en toutes choses, car c'est à votre égard la volonté de Dieu. Merci pour ma famille, mon refuge sur terre, pour les bras qui s'ouvrent quand le monde m'enferme. Pour ma mère et ses prières cachées du vent, que tu recueilles une à une comme des fleurs du temps. Merci pour mon père et ses mains calleuses, pour ses longs silences qui portent 1000 vies, pour son exemple silencieux qui parle plus fort que n'importe quel discours crié par le sort. Merci pour mes frères et sœurs, mes compagnons d'âme, pour ceux qui me redonnent le rire et le calme. Pour les disputes futiles qui deviennent des souvenirs, pour les liens du sang qui ne meurent jamais. Merci pour mes enfants et leur rire innocent, petites cloches qui égayent n'importe quel continent, pour leurs petites mains qui saisissent les miennes comme pour me dire « Reste, ne pars pas encore ». Merci pour celui ou celle qui marche avec moi dans la vie, pour la main qui serre quand il y a une blessure, pour les baisers de bonne nuit sur le front, pour aimer en silence, constant et courageux. Merci pour le café qui tiédit entre mes mains, pour son arôme simple, quotidien et humain, pour la vapeur qui monte comme une prière sans hâte, pour la table humble qui m'invite à la messe. Merci pour le pain chaud de chaque matin, pour le toit qui couvre, pour chaque fenêtre, pour le lit qui accueille mon corps fatigué,
pour l'oreiller qui garde ce que j'ai pleuré. Merci pour la pluie qui frappe le toit, pour le soleil de l'après-midi dans le patio oublié, pour la fleur qui pousse dans la fissure du mur, me rappelant que la vie brise ce qui est dur. Pour le rire d'un enfant qui passe dans la rue, pour le chien qui attend que son maître ne défaille pas, pour les après-midi tranquilles, pour les nuits calmes, pour les petites choses qui nourrissent l'âme. Mais, Seigneur, pardonne-moi. Je te le demande pour les fois où j'ai considéré tout cela comme acquis, pour avoir couru si vite que j'ai oublié que tu étais là, pour avoir lâché ta main quand toi, tu ne me lâchais pas. Pardonne-moi de me plaindre de ce qui me manque alors que ce que tu m'as donné est une montagne si haute, de regarder ce que je n'ai pas avec des yeux affamés, alors que tu m'offres 100 000 renaissances. Pardonne-moi pour les fois où je me suis tellement distrait que je n'ai pas entendu ta voix entre le bruit et les pleurs, pour m'être détourné du sentier que tu m'avais tracé, pour avoir oublié la promesse que tu m'as faite un jour. Aujourd'hui, je reviens à toi, Seigneur, les mains ouvertes, l'âme nue et les vieilles alertes. Non pas comme quelqu'un de parfait, mais comme ton enfant, celui qui se perd parfois, mais revient toujours vers toi. Merci de ne pas m'avoir laissé dans la nuit la plus froide, de marcher avec moi quand il n'y avait plus de chemin, de me porter dans tes bras quand je n'en pouvais plus, d'être le soleil de mon hiver, d'être ma joie. Merci pour les tempêtes qui m'ont tant appris, car au milieu du tonnerre et au milieu de l'effroi, j'ai découvert que tes mains ne m'ont jamais lâché, que tes yeux de père ne se sont jamais fermés. Merci de me rappeler qu'après la pluie, le soleil qui ne se trouble pas finit toujours par sortir, qu'après la nuit la plus longue et la plus sombre, une aurore arrive toujours avec sa lumière pure. Que la tempête passe, que la douleur se transforme, que la blessure se ferme et que l'âme s'apaise, que la lumière l'emporte toujours, que la foi peut tout, que ton amour est plus grand que tout ce qui fait mal. Et c'est pourquoi aujourd'hui, Seigneur, l'âme enflammée, les yeux mouillés et la poitrine habitée par une gratitude immense qui ne tient pas dans mes vers, je te rends grâce pour tout, pour les 1000 univers. Merci pour ce jour qui naît avec moi, d'être mon Père éternel, ma lumière, mon abri, de m'offrir un ciel que je ne mérite pas, de m'aimer si fort que je ne le comprends pas, mais je t'en remercie. Merci pour cette nouvelle aurore, Seigneur, de la peindre de grâce, de paix et d'amour. De me laisser la vivre, la ressentir, l'embrasser, de me faire confiance pour pouvoir, une fois de plus, l'honorer. Aujourd'hui, je promets de vivre les yeux ouverts, l'âme éveillée et les peurs déjà mortes, en remerciant pour chaque chose, petite ou géante, car tout ce que j'ai vient de toi, ô voyageur. Merci, Seigneur, pour tout, pour tant, pour toujours. Amen. Si cette prière a touché quelque chose en vous, si en l'écoutant vous avez senti que les mots parlaient pour vous, c'est qu'elle n'est pas arrivée à vos oreilles par hasard. Dieu vous a amené ici parce que vous aviez besoin d'entendre cela aujourd'hui. Parfois, nous oublions à quel point nous sommes chanceux. Nous nous perdons dans les préoccupations, dans le bruit, dans ce qui nous manque, et nous laissons passer le plus grand miracle qui existe, le fait que nous soyons vivants, que nous nous soyons réveillés, qu'il y ait de l'air dans nos poumons et des personnes qui nous aiment. Aujourd'hui, je vous invite à faire quelque chose de simple mais de puissant. Avant de poursuivre votre journée, fermez les yeux un instant. Posez la main sur votre poitrine. Sentez ce battement et dites à Dieu avec vos propres mots, du plus profond de votre cœur, merci. Merci pour cette nouvelle aurore. Vous n'avez pas besoin de phrases parfaites, vous avez seulement besoin d'être sincère, car Dieu n'écoute pas les mots, il écoute le cœur. Si cette prière a béni votre matinée, laissez-moi un « j'aime » et écrivez dans les commentaires « Merci, Dieu, pour cette nouvelle aurore ». Abonnez-vous à la chaîne et activez la cloche pour que chaque prière vous parvienne juste au moment où vous en avez besoin. Et si vous connaissez quelqu'un qui a besoin d'entendre cela aujourd'hui, partagez-le. Parfois, un message partagé est l'étreinte que quelqu'un attendait. Que Dieu bénisse votre journée, votre chemin et votre cœur. Que sa lumière vous accompagne à chaque pas, que sa paix vous couvre comme un manteau. Et que chaque matin, en ouvrant les yeux, la première chose que vous ressentiez soit son amour, vous rappelant que vous êtes vivant pour une raison. Passez une journée spectaculaire.